Last love fish. Jubilee a dinga lam jong akichai tai, tua hi. Neh le chah kipat tai, amaho hi lhacha ho ahi in. Lhacha ho jong ahoi thei in, Pathen in. Cha malcha me jong chan nasa e, kei favorite e. Me jong chan nasa e. Me so jong chu Pathen in phatthei boh hen lang, abona. Tam thei hen lang. Ane ho jong. Chi oi apu jong hi Pathen in phatthei boh hen lang damna nei hen. Jubilee chu tua hi achaina netkhomna chu hitan. Pathen thangvah nei pe in ahi. Kipa um in. Hong uvo, hong uvo, hong uvo. Hong kino uvo. Adap ahile anom thei ji hin. Okay, okay. Kai, kai, natang, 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 natang. Chia hi. Chia hi ka inkote hon jong ana net hi kati kamu lou hi chu kati. Oi. Chi, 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 chi. As. Jubilee Committee Chairman pa loinu toh. Kong ka so khom e. Henge, henge. Tua. La ei hung hil pa loinu hi kit ahi ama hi. Kipa um in. Ama jani sum ka kihop hon lou la hi. Sum chu in jou la ke khat nei pe nalai di hi. Chi ho hi ka cha ka naote ho ngen hi, amaho lim jong koi ta ding e. Mai hoi ka nu lampa kiletsah ji dan dan hi. As, hoi te ye. Chi ka chate ho hi. Ka tute ho toh. Samang khop ru do. Cha cha ka sang khe ru so. Pa me. Then. Loupi hen.